Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz oc. Ih hnoi mbuo aengx oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 33 zaang. Jiex daaih 32 wuov zaang mbuo buatc longc jienv nyei ziangh hoc yiem Yaakopv nyei maengc, se dongh ninh hmien doix hmien nyei buangh Tin-Hungh. Naaic muonz maaih dauh m'jangc dorn daaih caux Yaakopv borngz jaax. Naaic dauh m'jangc dorn daaih caux Yaakopv borngz jaax, mv baac Yaakopv maiv oix caux wuov dauh m'jangc dorn borngz jaax. Yaakopv nyei nqa'haav nqaang maaih ninh nyei domh nauz, Laa^mbaan. Ninh nyei nza'hmien maengx se maaih ninh nyei gorx, Esaau, yiem jienv. Nqa'haav laai jiex daaih ninh mbuo buangh jaax wuov zanc, ninh mbuo borngz jaax. Yaakopv se haiz ninh ganh maiv haih caux haaix dauh borngz jaax aqv. Hnangv naaic, naaic dauh m'jangc dorn ziouc jiez gorn caux Yaakopv borngz jaax. Naaic dauh m'jangc dorn se Giduc, maiv gaengh daaih cuotv seix benx baamh mienh wuov zanc. Ninh maiv daanh wuov dauh m'jangc dorn, zoux gau wuov dauh m'jangc dorn zoux bun ninh waaic fangx mingh. Yaakopv hiuv duqv wuov dauh m'jangc dorn benx haaix dauh wuov zanc, Yaakopv ziouc zorqv jienv Ziouv, zuov taux Ziouv buang waac ninh. Yiem naaiv jiez gorn mingh mbuo buatc Yaakopv nyei maengc tiuv jienv mingh. Mbuo hnamv daaih mbuo buatc siang-mienh, ninh duqv tiuv daaih benx siang-mienh mi'aqv. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv buangh Esaau yiem Tin Deic Douh 33 zaang da'yietv yiemc. Yaakopv mingh gau, buatc Esaau caux ninh nyei 400 dauh mienh daaih. Ninh ziouc bun nqoi ninh nyei fu'jueiv, bun Le^aa, Laasen caux i dauh nouh-beix yietc dauh dorh deix mingh. Yaakopv oix goux jienv ninh nyei hmuangv doic, hnangv naaic ziouc zorqv wuov deix bun nqoi. Mbuo buatc taux Yaakopv gengh hnamv ninh nyei hmuangv doic, hnamv ninh nyei auv, hnamv ninh nyei fu'jueiv. Buatc taux Yaakopv za'gengh tiuv jienv mingh. Ninh se hiuv duqv hnamv ninh nyei hmuangv doic, hnamv ninh nyei fu'jueiv, hnamv ninh nyei auv la'haaix. Buatc taux Yaakopv gengh maaih hnyouv longx jienv faaux. Mbuo aengx mangc da'nyeic taux da'faam yiemc. Ninh bun ninh nyei i dauh nouh-beix caux ninh mbuo nyei fu'jueiv mingh ndaangc. Jiex daaih maaih Le^aa caux ninh nyei fu'jueiv, Laasen caux Yosepv nqa'haav laai jiex. Yaakopv ganh mingh ndaangc buoqv njiec taux ndau siec nzunc, cingx taux fatv deix ninh nyei gorx wuov. Yie hnamv daaih Yaakopv yiem go nyei baaix Esaau, weic zuqc Esaau maaih 400 dauh mienh caux jienv ninh daaih. Yaakopv ganh yaac maiv hiuv duqv Esaau daaih longx fai ciouv. Yie hnamv daaih naaiv norm ziangh hoc Yaakopv gengh gamh nziex haic nyei weic zuqc wuov zanc ninh zoux bun ninh gorx za'gengh qiex jiez haic ninh. Ninh nyei gorx Esaau zungv funx jienv gorngv oix daix Yaakopv daic aqv. Yaakopv ganh yaac hiuv duqv nyei gorngv wuov zanc ninh hnangv haaix nor zoux bun ninh nyei gorx. Mv baac taux naaiv norm ziangh hoc Yaakopv gengh gamh nziex, mv baac ninh oix zuqc buangh ninh nyei gorx aqv. Mv baac ninh mbungh jienv nyei, ninh yiem go nyei mbungh jienv baaix mangc gaax ninh gorx hnangv haaix nor. Mbuo buatc ninh za'gengh nyiemc ganh faix aqv, se laengz baaix ninh nyei gorx. Mbuo aengx mangc da'feix yiemc. Mv baac Esaau tiux mingh zipv, qam jienv zom, i muoz zungv nyiemv. Ninh mbuo se benx sung gu'nguaaz Cuotv jiex daaih nyei sic se bun jiex mingh aqv. Buatc Tin-Hungh zoux gong yiem Esaau nyei hnyouv weic zuqc ninh gorngv ninh oix daix Yaakopv. Mv baac ih zanc ninh maiv daix Yaakopv. Ninh corc taaih qam jienv zom liuz i muoz zungv nyiemv. Hnamv nyei mienh muoz aac, i muoz naaiv se gengh longc jienv nyei. Muoz-doic naaiv se gengh longc jienv haic. Faix nyei ziangh hoc fai dongh lunx nyei ziangh hoc se haih maaih zoux dorngc, haih maaih zoux daaih yiem jienv hnyouv. Mv baac gox jienv daaih, hlo jienv daaih se oix zuqc guangc nqoi. Se gorngv mbuo maaih qiex jiez yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh yaac kouv, yaac mv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo jangx taux Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax, mienh zoux doqc ninh, zoux hoic ninh, mv baac Ziouv Yesu gorngv, tov Tin-Hungh guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu guangc mienh nyei zuiz, dongh mienh zoux doqc bun ninh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo cuotv seix daaih maaih deix se mv buangh zuqc, mv baac maaih deix buangh zuqc mienh zoux doqc mbuo yaac maaih nyei. Maaih deix mbuo zungv hnamv mv mengh baeqc gorngv mbuo nyei maengc naaiv weic haaix diuc buangh zuqc naaiv deix jauv, buangh zuqc naaiv deix sic. Maaih mienh zoux doqc bun mbuo camv nyei yiem faix nyei taux ih zanc. Mv baac mbuo mv dungx hietv hnyouv oc. Se gorngv mbuo bun qiex jiez, bun hnamv oix zoux mienh nyei jauv fai hnamv waaic nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv se hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo buatc taux Esaau yaac fih hnangv nyei, ninh maiv qiex jiez ninh nyei youz aqv. Ninh yaac guangc zuiz bun mi'aqv. Naaiv se mbuo buatc taux ninh mbuo i muoz gengh hnamv jaax, yaac i muoz zungv qam jienv jaax nyiemv lorz haaix. Naaiv se gengh longx haic, benx longx haic nyei fangx, dongh zinh ndaangc ninh mbuo maaih haaix nyungc liuz mv baac ih zanc ninh mbuo guangc mi'aqv. Ninh mbuo za'gengh hnamv jaax. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'hmz mingh taux da'cietv yiemc. Esaau cau hmien buatc wuov deix m'sieqv dorn caux fu'jueiv. Ninh naaic gaax, Gan meih daaih naaiv deix mienh se haaix dauh? Yaakopv dau, Naaiv deix fu'jueiv se Tin-Hungh korv-lienh yie, ceix bun yie, meih nyei bou. Wuov deix i dauh nouh beiz caux ninh mbuo nyei fu'jueiv ziouc daaih gueic njiec baaix. Jiex daaih Le^aa caux ninh nyei fu'jueiv yaac daaih gueic njiec baaix. Yosepv caux Laasen nqa'haav taux yaac fih hnangv nyei gueic njiec baaix. Yaakopv bun ninh gorx hiuv duqv ninh nyei hmuangv doic. Mbuo aengx mangc da'betv yiemc. Esaau naaic gaax, Yie buangh wuov deix saeng-kuv guanh maaih haaix nyungc eix leiz? Yaakopv dau, O, naaiv se weic oix bun gorx nqoi fim nqoi eix hnamv yie. Yaakopv sienx gorngv ninh daaih lorz ninh nyei gorx nyei za'eix se haih zoux bun ninh nyei gorx nyei ga'qiex fiu, mv baac se maiv gaengh hiuv duqv dingc. Muangx daaih Esaau tiuv mingh mi'aqv. Da'juov yiemc. Mv baac Esaau dau, Youz aac, yie mv baac maaih gaux longc nyei. Meih nyei liouh meih ganh longc aqv. Esaau gorngv, Youz aac, yie mv baac maaih gaux longc nyei. Meih nyei liouh meih ganh longc aqv. Mbuo buatc taux Esaau gorngv waac longx nyei. Esaau yaac gengh maiv oix longc ninh nyei youz nyei saeng-kuv aqv, weic zuqc Esaau ganh yaac maaih camv nyei. Mbuo aengx mangc da'10 taux 11 yiemc. Yaakopv gorngv, Tov maiv dungx hnangv naaiv nor gorngv oc. Se gorngv meih nqoi eix yie nor, tov longc yie nyei zingh nyeic. Ih zanc yie buatc meih nyei hmien se hnangv buatc Tin-Hungh nyei hmien nor, weic zuqc meih maaih hnyouv zipv yie longx haic. Tov gorx zipv yie dorh daaih nyei zingh nyeic. Tin-Hungh korv-lienh yie, bun yie maaih gaux longc. Yaakopv gorngv gau, Esaau laengz longc mi'aqv. Jiex daaih wuov ninh mbuo se kungx oix nzaeng hingh hnangv. Lengc jeiv nyei Yaakopv. Ih zanc mbuo buatc Yaakopv benx siang-mienh. Yiem naaiv ninh oix ninh nyei gorx Esaau zipv jienv naaiv deix zingh nyeic. Mv baac Esaau gorngv, Youz aac, yie mv baac maaih gaux longc nyei. Meih nyei liouh meih ganh longc aqv. Mv baac Yaakopv qaqv tov ninh nyei gorx longc Esaau zipv jienv naaiv deix zingh nyeic. Zoux gau Esaau zipv jienv, maaih nyungc baav cuotv daaih yiem Yaakopv nyei maengc, zoux bun yie jangx taux Sakc^kietv yiem Siang-Ngaengc Waac wuov, dongh Ziouv Yesu heuc ninh njiec daaih wuov zanc, Ziouv Yesu mingh dingh ninh nyei biauv, Maaih nyungc baav cuotv daaih yiem Sakc^kietv nyei maengc. Ninh se maiv zeiz faaux ndiangx wuov dauh loz-mienh aqv. Ninh gorngv, ninh maiv pienx mienh aqv. Ninh oix bun nyaanh nzuonx dongh pienx daaih wuov deix mienh. Maiv daan pienx daaih nyei nyaanh hnangv, ninh oix tipv bun wuov deix biei gouv. Maaih siang nyei cuotv daaih yiem ninh nyei maengc. Meih mbuox duqv nyei fai, Ziouv Yesu mingh haaix norm biauv, maaih tiuv nyei jauv yiem Yaakopv nyei maengc cuotv daaih? Jiex daaih wuov mbuo buatc ninh longc zouv daaih nyei dopc-siqv tiuv sung gouv leiz. Ih zanc ninh nyunc ziangh wuov bun saeng-kuv ninh nyei gorx hnangv. Yaakopv tov Esaau zipv jienv. Wuov gitv lungh ndiev, se gorngv haaix dauh maiv zipv mienh nyei zingh nyeic nor, se mangc piex haic bun wuov dauh mienh aqv. Hnangv naaic Esaau ziouc zipv jienv. 12 yiemc Esaau gorngv, Mbuo lomh nzoih mingh aqv. Yie mingh ndaangc dorh meih. Esaau gorngv, Mbuo lomh nzoih mingh aqv. Yie mingh ndaangc dorh meih. 13 yiemc Yaakopv dau, Yie nyei ziouv yaac hiuv nyei, fu'jueiv muonc haic. Yie yaac oix zuqc hnamv taux ba'gi yungh caux yungh caux ngongh dorh jienv dorn nyei. Se gorngv horngh jienv mingh beqv nor, yietc hnoi hnangv saeng-kuv zungv daic nzengc aqv. Yaakopv dau ninh nyei gorx mbuox Esaau gorngv, Yie nyei ziouv aac, yie nyei ziouv yaac hiuv nyei, fu'jueiv muonc haic. Yie yaac oix zuqc hnamv taux ba'gi yungh caux yungh caux ngongh dorh jienv dorn nyei. Se gorngv horngh jienv mingh beqv nor, yietc hnoi hnangv saeng-kuv zungv daic nzengc aqv. Mbuo buatc taux Yaakopv mv baac zei daaih gamh nziex deix nyei, ninh mv oix caux jienv ninh nyei gorx mingh. Aengx ninh zorqv saeng-kuv daaih gorngv, ninh oix bun ninh gorx mbuo mingh ndaangc, liuz ninh manc-manc nqa'haav nyei gan jienv mingh. Mbuo aengx mangc 14 yiemc. Yaakopv gorngv, Meih gunv mingh ndaangc aqv. Yie nqa'haav manc-manc mingh. Se gorngv fu'jueiv caux saeng-kuv mingh duqv nor, yie mv baac gaanv jienv mingh taux yie aengx buangh meih. Yie nyei ziouv yiem Se^i Deic. Yaakopv aengx gorngv, Meih gunv mingh ndaangc aqv. Yie nqa'haav manc-manc gan jienv mingh. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 15 taux 16 yiemc. Esaau gorngv, Wuov nyungc, yie bun i ziex dauh yie ganh nyei mienh caux meih yiem naaiv. Yaakopv dau, Maiv zuqc hnangv naaic lorqc. Da'faanh duqv yie nyei ziouv nqoi eix hnangv duqv aqv. Wuov hnoi Esaau ziouc nzuonx Se^i Deic mi'aqv. Esaau yiem Kaa^naa^an nyei naamh bung, yiem Se^i, E^ndom Deic-Bung. Ih zanc ninh nyei die jiex seix liuz, ninh mingh yiem Se^i Mbong. Jiex mingh, Tin-Hungh ceix bun Esaau nyei zeiv-fun nzamc leiz-latc da'2 zaang da'5 yiemc. Mbuo aengx mangc Yaakopv cuotv jauv mingh Saalem. 17 yiemc gorngv, Mv baac Yaakopv mingh Sukotv gomv biauv, zoux saeng-kuv liuz, wuov norm dorngx ziouc cuotv mbuox heuc Sukotv. Yaakopv guai haic nyei za'eix se dorh zingh nyeic daaih bun Esaau. Yaakopv nyei za'eix se longc maiv duqv. Tin-Hungh duqv liuc leiz ziangx Esaau nyei hnyouv, bun ninh zipv Yaakopv. Ih zanc ninh duqv i bung taaih-baengh nyei. Esaau maiv qiemx zuqc Yaakopv bun nyei zingh nyeic, weic zuqc Esaau ganh zungv maaih camv haic aqv. Yaakopv maaih hnyouv oix bun ninh, maiv haih fungc zoux Esaau zipv jienv. Yaakopv bun nyei zingh nyeic, i dauh maaih cing-nzengc nyei hnyouv, hnyouv jangv nyei, laanh oix caux laanh zoux longx. Mbuo maiv maaih haaix nyungc gorn-baengx oix zuqc hnamv weic haaix diuc, weic zuqc ih zanc Esaau butv zoih haic, ninh yaac maiv buatc sung gouv nyei leiz maaih jaax bun ninh aqv. Maiv maaih haaix nyungc haih dangv jienv bun ninh mbuo maiv zoux longx bun jaax aqv. Ih zanc Yaakopv nyei maengc dengh-dengh maaih longx nyei jauv cuotv daaih. Laa^mbaan yaac maiv qiex jiez ninh, Esaau yaac maiv qiex jiez ninh aqv. Esaau yaac caux ninh zoux longx mi'aqv. Tin-Hungh mbenc jienv nyungc-nyungc bun ninh. Se gorngv Yaakopv longc ninh ganh nyei za'eix nor, daix zuqc ninh zungv zuqc daic aqv. Maiv lauh Yaakopv oix mangc ninh ganh nyei maengc jiex daaih nyei jauv-louc. Ninh buatc ninh nyei maengc se yiem jienv Tin-Hungh nyei buoz. Ninh oix bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ninh nyei maengc. Maiv gunv hnangv haaix nor, Dongh ninh zuangx waaic nyei, ninh oix zuqc siou. Ziouc maaih guaix ngoic camv haic zuov jienv ninh. Esaau geh jienv maaz mingh Se^i, ninh aengx nzuonx daaih yiem. 35 zaang. Ninh nyei die I^sakc jiex seix. 18 taux 19 yiemc. Yaakopv yiem Baatc^ndaan Aalam mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, Sekem Zingh mi'aqv. Longx nyei, maiv maaih haaix nyungc. Ninh corng jienv ndopv-liuh yiem wuov zingh ga'hlen. Corng ndopv-liuh nyei ndau, ninh longc 100 kuaaiv nyaanh tengx Aa^mo nyei dorn mbuo, Sekem nyei die, maaiz daaih. Yaakopv zuqc gorngv weic zuqc ninh dingh jienv yiem Sukotv caux Baatc^ndaan Aalam. Ninh maiv duqv hungx jienv Mbe^en mingh. Zien-zien nor mbuo maiv haih hnamv gorngv oix duqv haaix nyungc yiem Yaakopv camv jiex ndaangc. Ih zanc ninh se waaic fangx mi'aqv. Ninh kov jang jiez gorn hoqc hiuv taux lingh wuonh hnoi-hnoi nyei maengc. 20 yiemc. Yiem wuov norm dorngx ninh ceix norm ziec-dorngh, aengx cuotv mbuox heuc En-E^lo^he^i^saa^laa^en. Yiem naaiv Yaakopv ceix norm ziec-dorngh hnangv ninh nyei ong zoux nor. Maiv gunv ninh nyei ong, Apc^laa^ham, mingh taux haaix norm dorngx yaac ceix ziec-dorngh yiem wuov. Yaakopv longc ninh nyei siang-mbuox yaac longc Ziouv nyei mbuox heuc wuov norm dorngx En-E^lo^he^i^saa^laa^en. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo daaih taux ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo buatc Yaakopv nyei ziangh maengc ninh gengh tiuv jienv mingh, ninh mv hnangv loz wuov nor. Zinh ndaangc se ninh kungx kaux ninh ganh nyei cong-mengh, kaux ninh ganh nyei za'eix. Mv baac nqa'haav ninh duqv buangh liuz Ziouv Yesu, ninh duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh, ninh nyei mbuox yaac duqv tiuv daaih, gorngv heuc I^saa^laa^en mi'aqv. Yiem naaic daaih buatc ninh nyei maengc tiuv jienv mingh. Fih hnangv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc jienv mingh. Se gorngv mbuo nyei maengc goiv yienc jienv mingh zuangv Ziouv Yesu, hnangv jienv Ziouv Yesu mingh, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac buatc Tin-Hungh ceix fuqv, zoux haaix nyungc yaac haengh wangc. Mbuo mv zeiz kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux mbuo ganh nyei cong-mengh. Zeiz nyei maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc daav za'eix nyei, mbuo oix zuqc longc cong-mengh nyei. Mv baac mbuo zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo hnangv Yaakopv nyei maengc nor. Buatc Tin-Hungh dorh ninh nyei maengc liuz, ninh duqv buangh ninh nyei gorx, ninh nyei gorx yaac mv zoux haaix nyungc bun ninh, ninh mbuo i muoz yaac hnamv haic jaax, ninh mbuo yaac mv maaih gorngv qiex jiez fai nzorng jaax aqv. Buatc ninh mbuo za'gengh longx nzengc mi'aqv. Fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo dauh dauh nyei maengc oc. Hnangv naaic yie oix daux gaux tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo nyei maengc, yaac bun mbuo nyei maengc mv gunv buangh zuqc haaix nyungc yaac bun mbuo haih jiex duqv mingh nyei. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Dorh sic mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hlo hlang jiex nyei Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux taux yie mbuo yaac orn yie mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc yie mbuo gamh nziex, yie mbuo hiuv mv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Mv baac maaih ziex nzunc yie mbuo kaux yie mbuo ganh nyei cong-mengh, kaux yie mbuo ganh nyei za'eix, yie mbuo daav za'eix daaih. Yie mbuo oix zoux daaih goux jienv yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo nyei jaa-dingh la'haaix. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se gauh longx jiex, Tin-Hungh nyei cong-mengh se gauh yaauc jiex. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih bungx ndingc hnyouv kaux Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, bun yie mbuo kaux Tin-Hungh nyei cong-mengh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Yaac tov Tin-Hungh ganh goux longx yie mbuo maengc. Mv gunv yie mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc yaac bun yie mbuo haih jiex duqv mingh nyei. Tov Ziouv ganh caux yie mbuo dongh yiem, yaac ceix fuqv yie mbuo maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Tov Tin-Hungh ganh bun qaqv, bun cong-mengh mbuo dauh dauh, yaac tov Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix, bun mbuo maiv zeiz kungx kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh nyei za'eix hnangv, bun mbuo se kaux Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh caux dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. njien-youh. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyanc caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyanc caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.